Yuav tau noj. Cov no ob tug no mas nqhis, ob tug no, ob tug no nqhis. Rau hab pem sab mus tawm tuaj thaum nab nchub lawm. Nab, thaum nab nim laj plev, laj plev thaum kws yug tsav tshuav nkaus nab thiaj tawm lub cub li plev. Hab yog yus yooj yim muab no laj plev hab yus thaum ntais muab nkaus. Lawv dav xwb na tsis yog zij mus na. No tsis yog zij mus, no yog zij mus. Muab ua muab tsis haum, muab ua me tij yuav mus haum. Nyob twj ywm puab muab tau puab mam faib no. Ub, muaj ntau hub mas li os. Muaj zub ntau hais. Ntshav luag tsawb tau tso. Nqeeb nkaus, nqeeb nkaus xwb. Ntshu ntshu ntshu. Zub ntau, zub ntau no. Yuav tawm. Muab plev kwv tawm. Tus nav tawm hauv ab tuaj. Tus pleb tawm, tus pleb tawm, tus pleb tawm, muab lus mas. Muab pleb tawm lawm mas. Pleb tawm. Ub, zub ntau. Kuv twb pab me ntsuj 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 kuv lub maiv qaij tag. Koj tsis pom kuv li li cuag li koj tsis pom. Muab pleb tawm lawm, muab pleb tawm lawm. Pleb tawm lawm mas. Pleb tawm pem. Muab pleb tawm. Pleb tawm. Pleb tawm. Zub ntau tas tsis tau mas. Ub, ho ntau hauv. Muaj me tus me tsa ne, hlais nkaus yav nkaus hauv mus. Ub, qab saum no. Ub, qab saum no. Kav hab mas laj pleb, laj pleb. Khu zoo zoo li. Tsug tuaj zoo, tsug tuaj zoo. Nyuag nyuag, lub qab saum ub hab tu. Tuaj yaim ua tes dawb hlo ne. Qab kawg thiab ncauj kawg. Hais kuv twb de tsis tau. Peb puas pum tus nab? Nab mas nyob hauv ko lawm. Nab nkag lub saud lawm. Qab li. Muaj cag li. Qab, qab na. Pleb tau ib tug muaj nas. Ab no yog nws kwv tshuaj lus. Tej tias no mas tuaj pem tau yaim tau yaim. Tus no tus qab. Tsuas pub ntub dej os. Ua yog, tseem yaj lawm. Ntub dej mas piam no hais luaj. Tsoom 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 ntshav, dab tsi tuaj tsoom.